Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí tamam Rohingya murubbi ókkol, báiyain, bóinain, ze zeçé asó, beggún bála asó bóli, alhamdulillah, añí bála así. Aziya añí onorár muúntu házir óiyi dé Rohingyar báfa sintar torfóttu, aijja e báfa, e mocora, e báfa sinta yián dito mone hoór. Añáráttu kessú manúic ziín boc óiye, becor mazé 60 bosór, 70 bosór, 50 bosór, 60 bosór, 70 bosór, 50 bosór. Ze taráttu boc óiye, murubbi ókkol boc óiye dé kessú báiyain dé, beggúne noóile kessú murubbi ókkole añár e hotáganoré bála bura forók goitté asán óibo. Ziín dóri 35 bosór, 30 bosór, 25 bosór, hítarattu ekkána gorí añár hotágan bóro bou falla. En hoitó mone hoór mor báiyain. Bóro ók, fatol ók, añí zettáran zani, añí honó Rohingyar lidar no. Añí honó Rohingyar murubbi no, mone hoór añí uggúa Rohingya, Arkan añáro dec, onorá beggúnor dec. Ei hísafe añáttu, yiántu dui sair din hotá yó no hoi, Rohingya báfa sintar mazé añí bidiyo no tulí. Kiyólla no tulí dé, añára dinottú dine nise zair, dinottú dine fisé zair goi. Añárar ettefaki, añárar muhábbot, añárar gairot, añárar kamiyabi bicí, bicí báñgi zar goi. Dinottú dine añára alok ói zar goi. Añára ek ói faridde bicí hom dahá zar. Boóut kessúttu, boóut báindottú ek ó fán laadde háñsa, yián mon kela. Yián mon kela falla, en hoitó mone hoór. Aziya añárar siyasotor hálot, añí itaráre kúci gorí adai gorír, juwan ókkol, tuijjar ókkol, pabilik báiyain, añárar koumor bútore, añárar mastor, injiniyar, ukil, daktor, profesar ókkol, ar moloi háfes ókkol, onorár bútore ziíne bála dilor sáñte báfor cérof Allar wasté, lillah fillah, Allar wasté musolman hísafe la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, hé niyot loi zetará báfor, añí taráre salam gorír ar dilottú dua yó gorír. Alhamdulillah. Añí taráre honódin zedún Arkanor mazé cáiccá idda iman gairotor fore maijjé ar moijjé, cóhid óiye, hítarare honó Rohingya maa boine no foóraiyó, no foóraibó yó, añí yó honódin no foóraiyum. Añár hotár muçóille, añárattú giyói de hodún tonzim ókkol nái. 60 bosór age, 50 bosór age, 30 bosór age, hás gorí 30 bosór age, 25 bosór age, 20 bosór age, 15 bosór age giyói de hodún tonzim nái né. Ehónor inde onorá añára beggún sokór fore dehór. Itarár bútore nakamiyabir bunda, kamiyabir bunda hottór óiye, nakamiyabir bunda hottór óiye. Kamiyabir bunda hottór óiye, nakamiyabir bunda hottór óiye. Beggúnottú buzó fán gorí hoó foré dua. Ehón ziín añárar parti tonzim así, zeto dhoilla siyasi, ikká, hikká, uikká, ikká, ziín así, zedún así, uggúa, duwá, tinnúa, zedún asóri. Hotábattar adde boóut zon asé de dahá zar. Mongkor sábute gobaiyé de bicí hom dahá zar, dahá gilé zettóran dahá zar ettóran cúkuriya. Añí hé báiyaindúnore, hé murubbi ókkolore hoóidde, onoráttu añí diyán sualor dhoilla sual gorír diyán. Diyán. Ekkán de ki onorá honódin no dekó de maincólla. Honódin no sinó de manúic uggúare, honódin no deké de manúic uggúare honó tuáñrattú fet fure né? Manúic ibálla honódin yad uçé né? Fet fure né? No fure. Honódin no fure. Honódin no dekó de decólla. Honódin no sinó de decólla. Honódin no dekó de dec yían, honódin no sinó yó. Híanolla honódin fet fure né? Uggúa tomanna laadiri, folana dec en bóle zaiyum, saiyum, héen laadiri. Mongkor fet no fure, dil no zole. Honódin no zole. Yá yó, ziín niki rifuzir kemor mazé asó, mor maa ókkol, mor bóinain, mor báiyain, mor murubbi ókkol. Ziín ziyólor bútore asó, Moge kotole am goijjé, zena goijjé, furai diyé, mari félaiyé, bafore, maare, zíyore, fuare, beçare, beçire, bóinore amne samne kotol, zena, furai diya, mara mari goijjé. híin híinottú ze oinnán doler, híinottú ze oinnán doler, híinor demak zedún ohoman edda tension gotgoçar. Onora mui óite no dekí de híinottú honódin endilla no óibo añár báiyain, bilkúl no óibo. Hétolla buli Arkanor ham ziyán asé, Arkanor mazé zedún ham gorá forer, híin rifuzit asé de báiyain, Arkanor bútore asé de báiyain bóinain, rifuzir kemot asé, hítaralla ek lombor. Hítaralla ek lombor. Añára onora ziín niki decóttu óiyare aiccí, dec dekí aiccí, decóttu óiyare aiccí, decóre dekí aiccí, hítara dui lombor, muiyó dui lomborot. Mui decóttu 13 bosór umoror mazé aigiyóm boi, 36 bosór ór, muiyó dui lomborot. Tin lombor uba, añárattú tin lombor asé. Tin lombor uba, mor fua eçé 20, 23 bosór, 24 bosór ór ai. Mor fua 23 bosór, 24 bosór ór ar. Onora beggúnor fuain, Pakistan, Bangladec, Dubai, Saudi Arob, Malaysia, ogaira ogaira. Ziín decór mazé no, 30 bosór óiye de asé, baár mullukor mazé óiye de 50 bosór asé. Híin añárar ducmon no, íba mor fua. Onorár fuain, onorár bái, mor bái, mor fua. Yián sóiyi hotá hoó foredde, ítara tin lomborot. Ítara tin lomborot. Honódin mui de hoómodde mor zola, mor fet fura, yián mor fuattú honódin no zolibó. Onorá honikor fuaindóttu yó no zolibó. Híin añárar ducmon no, híin añárar fuain, híin Arkanor louwor kún. Añárar dilor tukura, bodicór mazé zedún fonná foijjé óiye, híin añárar foran. Hítara no deké de, híanolla tarár doroja homi giyói de. Muhábbot homi giyói de. Nizor maa zodi leña tur óile yó, nizor maa zodi bor hórafottu hóraf óile yó, Allah maf gorouk. Híbare kulot kañdot loite, hosora bosora híbare bukot bazai loite tuáñttu cók no laibo, honódin no laibo. Maattún ar ador lade duniyar mazé kessú nái, añár nozorot. Kessú nái. Honó kessú nái de. Mesal uddá nái de. E duniyait hoiddé duniyait. Corar hotá hoilé balok hotá. Tóile añárattú yar bútore kessú, aññí GRC r bonnai gorídde no, GRC r bonnai balok hotá, bout hoiyí. GRC ttú kessú foicá horí loiyaré manúic dáiye goi. Beggúne sino, añáttu nam hoibár zorur nái, ekkán mesalor mazé ana foijjé duwa. GRC ttú foicá horí loi dáiye goi. RSO, RPF, RSO, RPF, RNO, héntu kessú manúic átiyar loi selentar ói gil goi, foicá horí loi dáiye goi. Kessú dece bodece fonná foraito dil, RSO r murobbi ókkole, RSO r network beci dhoóñr accíl hé zobanat. Ar RSO r network edda pawar híanoré borbad edda toba dhoóñr network edda bettirin gorí felai diya, ettirin gorí felai de, hásorot edda ettofak no one. Hétolla buli RSO ye beci fonná foribálla báiyain ókkol de feçail Turkiya, Malaysia, Bortaniya, Londonot eri, Rusor mazé aró zaga bad zaga fonná foraito kessú báiyain juwan ókkol de feçail, onorár báiyain, mor báiyain. Héntu gom tinnúa manúic híkka wafes koumor hamor uzu no za. Ofadari hoddúr, beofa hoddúr, onorá dehór. Allaye Kuranor mazé beca beci furan hotá ókkol hoiyé. Kuran laimmé de Allar nobir dourot, Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor dourot. Ki nam hoó de, 1400 bosór agor hotá ariya. Tóile mongor Kuranor mazé hoto házar bosór agor hotá dua ainné kiyólla, ibiritolla, buzí fare fán, maincé siní fare fán. Yaiyo añárar giyói de siyasotdan ókkol, hátiyar parti hoilé hoó, siyasi parti hoilé hoó. Gom manúic tó héçe accíl, alhamdulillah, zetará mori giyé tarár Allaye zonnot nosib gorouk. Zetará asé, hítararé Allaye hedayot rahám gorouk. Baki hotá arek paçor mazé mumikká hoiyúm, aidda haliya hoiyúm, incállah. Hotá eddúr gorí de, añár las hotá óibo de, añárar parti tonzim ókkol zedún ehón asé, Dece bidece, decor bútore baáre, iínoré onora hoddúr biccác gorí faro. Iínor fore añí tarár mossód hákikot ki dehór, añí murubbi ókkolóttu fusár gorí de. 40 bosóror uore boc óiye de, hé, e murubbi ókkolóttu fusár gorí de añí. Ziín 20 bosór dóri, 35 bosór, 40 bosór hémmikka, hítara zuab zendilla óuk, cúkuriya, tarár muhábbot, tarár jozba, tarár gairot thík asé, tarár boc loi, tarár umor loi tará thík asé. Ze tará 40 bosór dóri uore giyó, onora nilla nizam mari táiba de né. Aijja, accá, ekkán hotá baittá gorí aní. Ciyaji, Profesor Zokoriya sáb, añárar koumor bútore íbar dóilla uggúa dini hamot ek lombor añí no, gom maincóttu fusár loisó. Moloittún aró kabel. Uggúa elómdaror bútore boro mesal. Aijja híbattú kérmot gorí asé né, tíaibálla boibálla ekkán gom zaga asé né, sek gorí so. Sek gorí so. Kiyólla? Añárar bútore ze ham gorér, te ham gorér, koume zaf furai modot de, lasor mazé tito ói zagói, hoillar bazi ókkol tito ói zagói. Ar uggúa ailó, zar baforé bóle, ar mottó mesal dilam aijjó di, zar baforé bóle kuñíra háiye dheñi degilé dhora. Kuñíra asé dheñi dóilla mikká wa, fanir mazé bácaile. Hétolla añára zaré taré biccác gorír, zikká ikká zam marir, akéran zan kiyé London zargói, kiyé Pakistan zargói, kiyé uikká zargói, añáráre tuáñráre beggúnor maa boinaindor bidiu dahái, fothú dahái, felain dahái, aré kessú zoma óile mottor mari aré zargói. Ar no mari dáillo, ki kessú kessú añára dekír, ar házar házar no dekír, hín bunda bani nizor feçolla, nizolla totorki zeddúr gorá foré gorí fere. Zar bútore Allar dhor no táibo, koumor sóiyi gairot no táibo, Arkanor muhábbot no táibo, híbar zoriya añára onora faida faiyum hoddé. Híyan ói no fare. Ar onora rifuzir báiyain, rifuzir bóinain, Arkanor bútore ziín asó, rifuzir báiyain, rifuzir bóinain, Arkanor bútore bare tuáñrattú ham yíanoré ziíne sóke deikkó, maijjé, fuijjé, zena goijjé, fura diyé, kotol goijjé, híinor matár demak 24 gónta gúraibo, matár demak gorom táibo. Ziín sókor fore zena goijjé, haitté, báiyoré, bóinoré, maaré, zíyoré, bóinoré, nizoré, fuaré, hítara dil yían oin zolafán zolibó. Hítarar zoriya añárattú Ruáingar edda Arkanor ham gorá foribó. Onora añára ek lombor, dui lombor. Añára ek lombor, dui lombor, tin lombor. Añárattú ek lomborottú ham gorí fara foribó. Dui lombor añára tuáñrar sáñt di faijjum. Tin lombor onorar modot dua gorí faijjum. Mongor añárar ham gorá foitto hontarattú ham gorér hontara. Iínor zoriya yar age ki óiye, giyói de fissá zindigi yíanot ki óiye? Aijja añára tuáñrar iín hoddúr kabel edda, hoddúr kamiyab óibo? Onora tomam 40 bosór, 40 bosór boc óiye de iínor or mikká, 70 bosór dóri hé mikká, iíne babute kessú mocora koumoré do, moré dito homoddo no, koumoré dibálla. Koum óur ói giyói, koum jozba edda ohomanot ai giyói, ze zikká zaikká gorér, gorér de yían alhamdulillah, mongor gorá iínottú zodi duha hái zagói, iínottú zodi nakamiyab óile, ei ze ham ehón soler gorér, iínottú zodi nakam óile, koume honíkka sáñt no dibó, koume lidar hoilé loraibó, elómdar hoilé baijjaibó, ham gorér hoilé thu hoi sed dibó. Aib no goríba, ekkán mesal dómot de. Húciyar! Koumoré sóiyi rastar mazé zolti, sóiyi zaga dahái do, sóiyi rasta dahái do. Ar zedún maincé báiyainde ham gorér, tarár naforot gorídde no. Hítarar felainore fusár goró, hítarar dostur kanun tuwó, hítarar ofadari, hítarar bálai, hítarar kamiyabir mazé sáñt do, zodi koum loi borabor óile, zobin loi, wokto loi, koum loi borabor óile. Allah háir gorouk, e babute baki hotá añí kilip arekkánor mazé hoiyúm, aidda háliya, aziya eddúr loi hótom gorír. Añí hoiyí de cerot tojurba gorí só, giyói de lussán, héndilla lussán muúmikká no fán, ze tará ehón ham gorér, fura duniyair mazé siyasot gorér, decór bútore baré ham gorér, iínoré sekin goró, iínoré sual goró, e murubbi ókkolóre bála ham goillé ouzai do, golot óile dahái do, zodi no manilé itaráre zendilla kanune osule koumor báfa sindaye zendilla gorá foré héndilla kan itaráre estop goró. Bála ham goillé itaráre aró théli do muúmikká. Sóiyi zodi kessú homi táile hín muúntu aní do. Zodi sóiyi yó no táile, hotá yó no fúnile, Itará yó de luksán Moge Bormaye zettór goijjé, ar tuáñra dhoóñr luksán goríbou de tolla buli itaráre tíya gorái félo. Noóile endilla gorá foribó. Allah hári gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorár bái Idris Nondahalir.